BJP asorkar atum ke kaiketa poriborton puji pubomlo. Bonsitame Jirikindeng ahavar keparlo Upilangso arong arat atum kedam kevangji aphan tovar me lang kesiksak kedopik parpik ajoksi haladak kedo arat atum sorkar aphan kachikijok plotsi nonke alanglitum methang ajakong pen Upilangso kedam kevang atovar methang arideng pen methang hu nopak chi-en pen methang atumsi tovar kachepan pen tovar kacheselam pon pusi. Upilangso pen Prodip Ronghang report, TK News. Linguistic Society of America pen Excellent in Community Linguistic Award kelongdun abangphu Sikari Tisso aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen alangliphan karjupon. La pherangke do-an kadokave aphanta kardom nangpajirsi, the the ni alam than tha pulo pini arni. Ningkan 2021 apharman Linguistic Society of America atum kepajir Excellence in Community Linguistic Award 2021 pu neli kelongdun. Laso alam ilitum Karbi Anglong ke-ongdung atum anu along le damlo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ta nangchinidunlo, lasi alanglitum aning aronglo, lapen neliphan pini nang-archulo, laso nangkarchu pon neli aning aronglo, neli pudamji ke lapu. Karbi atum isi khei kangthim pu kaike mate chipuve. Khei kangthim pulote kopi pisi laso khei along kedo nangji ma laso alam abangke kamatha ko-an kepangcheng pen tong pulo ne neli chinine. Seta neli kelang dam pulote khei kangthim pulote kechengsi abangke amethang kaningje bo alam abang ingtangpik nangji. Seta Karbi atum alam abangke lason kangtang kavedet apotsi pini anta ilitum India angbong pen le pudam pusitame, ba Assam angbong pen le pudam pusitame, isi khei so nahok ta lele akhei lapusonsi abang ilitum ponkoklo, lasi neli isi neli jirpo pen an chepangrumlo pusitame. Nangso kachepangrum angbong pen neli jirpo chelong ponpe si inutvet chepaningding chepaningjong pen thek an klemlo. Ilitum alam do pulote koson angdeng alongsi kedokok lang ma, non ke hithi le un-e, burva le un-e, office le un-e, kachari le un-e. Laso angdeng alongsi dokok lang, laso kepaleji apharman kadokave ta klem nangji pu kepu seta keklem kesung plung abang avedet. La ning oi-o, lasi chun noi chun chenoi pu neli sunlo, lapen ke neli suntuk aphi ke neli jirpo chelong ponlo, jasemet pet ke Karbi Lammet Amei a platform abang, laso ahongplang abang neli longloklo, laso ahongplang pensi neli pini kebarlo hem pen, keklemlo kedamlo, Karbi, na neli koloso akhei along ma neli mahang kethek, koloso akhei along ma neli pini monit pu hisap kecheklanglo, halaso akhei alam neli pirthe adang America an pale longlo, lapen ke ove kimi kadokave atum aphan neli kethan kangtung lapulo. Areng kelok alam, English alam kethek rer pulote neli laso anong-e kelong kali. Kelong athe ke neli inut Karbi amonit, neli lam neli kachinghon duk lapen ke laso alam aki aphan neli kachepaduk thektik, laso athe pensi neli laso anong-e kelong. Linguistic Society of America kopi ahormu lo pulo ante neli kethanji ke lapulo. Laso America পোনপ্ৰথমবাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নহয়, কাৰ্বি আংলং নহয়, ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড বুলি কৈছে। Linguistic of American এইটো বঁটা লাভ কৰাটো ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড যে পাইছে। যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেখেতক আমি আদৰণি কৰিছোঁ। আৰু তেখেতে এতিয়া কাৰ্বি ডিকশ্যনেৰী বনাই আছে। আৰু যিমানখিনি গ্ৰহণ হ'ব সেই কিতাপ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি গ্ৰহণ কৰিম। আৰু এনেধৰণৰ মই আগতো কৈছোঁ যে আপোনালোকৰ media, social media আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ইয়াত বাসিন্দা ৰিপৰ্টাৰবিলাক আৰু লগতে যিবিলাকৰ ৰাইটাৰ্ছ, যিবিলাক লিখক লিখিকাবিলাক আছে, 10টা কিতাপ লিখিলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি লাইফ ইঞ্চুৰেঞ্চ তেওঁলোকৰ কাৰণে দিয়া হয়। আৰু যিবিলাকে ৰাইটাৰ্ছবিলাকে 10খন কিতাপ যদি তেওঁলোকৰ অধিক লিখে, সেই লিখকসকলৰ কাৰণে যিমানখিনি টকা প্ৰয়োজন আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে।